program. P4. Sveriges Radio. Introducing modern sound in country music. P4 Country med Mattias Hansson. Hej och välkommen till 3 ackord och sanningen med mig, Mattias Hansson. Ja, jag gör mitt bästa för att ge dig det mesta och det bästa från hela den breda countrypaletten. Idag kommer du få höra allt från riktig sydstatscountry via svensk prog-country, över en gammal klassiker, fram till en intervju och låtar med nya heta Hailey Whitters. Ända fram till dagens avslutande låt som blir en exklusiv förhandsspelning av svenska underbarnet Hannes Eitmans nya kommande singel. Så, mycket bra musik idag. Och självklart spelar vi, som utlovat, alltid minst en dolly i timmen. Och mycket, mycket mer. Men nu rullar vi! Little Bitty med countrykingen Alan Jackson. Alla dagar blir en bra dag om den börjar med en Alan Jackson, tro mig. Men vänta, vem är det som släntrar ner på gatan med nonchalant cigg i mungipan och skjortan uppknäppt en knapp lagom mycket? Är det inte en verklig hula bandoola cowboy? En av våra finaste countryartister genom tiderna, Björn Afzelius, med Farväl till släkt och vänner. Afzelius började använda klassiska countrygrepp i sitt låtskrivande på 1970-talet och fortsatte sedan med det löpande under hela sin framgångsrika folkkära karriär. Längre fram sen på 2010-talet så tog svenske Tim Berling över världen under artistnamnet Avicii. Och så har han med hjälp av klassiska countrygrepp som i den här. Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. Ja, där hörde du inledningen på svenska Aviciis Wake Me Up som redan 2012 inledde den musikform som först i år fått ett riktigt namn, nämligen JDM. J från cowboyuttrycket jiha och DM från orden dance music. En passning till det som populärt kallas EDM, Electronic Dance Music. Och JDM håller just nu på att bli riktigt stort på världens dansgolv. Vänta bara. Och glöm inte att genren alltså startades av svenska Tim Avicii Berling. Saligt är hans minne. Men det är klart, han hade svenska förebilder att gå på. Redan Alice Babs sjöng så kallade cowboysånger i mitten av 1900-talet. Hör här. Whoopie! När han kommer som en stormvind ifrån Texas, då kan ingen liten flicka stå emot. Och han snurrar med pistolen och han gnider runt fiolen. Ja, det låter som man knappast vågar tro. Ja, det låter som man knappast vågar tro. Som sig för vilda västern har han på sig. Både stövlar, fårskinnsbyxor, cowboyhatt. Men sitt jobb att märka kviger för det mesta han förtiger. Han vill hellre märka bovar dag och natt. Han vill hellre märka bovar dag och natt. Än idag han skjuter skarpt och sporrar hästen. Fast den Ford har kommit med en ny modell. Men det verkar efterblivet, man kan därför ta för givet att han säkert inte blott är originell. Att han säkert inte blott är originell.
70-talet slutade sin strid och tar ivrigt alla chanser att beskydda diligenser som försvann någon gång på morfars tid. Som försvann någon gång på morfars tid. Han kom från Texas med nationalhelgonet Alice Babs och sammaledes boogie-woogie-kungen Charlie Norman and his Texas Cowboys från 1954. Att Alice Babs var en av de stora country-dörröppnarna i Sverige, det kanske du inte visste. Men det vet vi som följer det lilla svenska oberoende skivbolaget Vax Records och deras gudabenådade utgivning av gamla svenska cowboysånger. En kulturgärning värd de medaljer som finns avsatta för sådant arkivarbete. I try to think about Elvis med 90-talshjältinnan Patty Loveless. Jag heter Mattias Hansson och du lyssnar på P4 Country. Hallå, vi är Midland and you're listening to P4 Country. Senare i dagens avsnitt ska jag ta dig med till en träff med übercoola, smarta och snälla låtgeniet Hailey Whitters i en svängig divebar i utkanten av Nashville. Men först ska vi lyssna på en låt som är 3 minuter ren och skir universitetsutbildning i hur en countrylåt ska skulpteras. Lyssna noga och följ historien när Tom T. Hall lägger ut texten till sin Homecoming. I guess I should have written Dad to let you know that I was coming home. I've been gone so many years, I didn't realize you had a phone. I saw your cattle coming in, boy, they're looking mighty fat and slick. I saw Fred at the service station, told me that his wife was awful sick. You heard my record on the radio, oh well, it's just another song. But I've got a hit recorded, and it'll be out on the market for too long. I got this ring in Mexico, and no, didn't cost me quite a bunch. When you're in the business that I'm in, the people call it putting up a front. I know I've lost a little weight, and I guess I am looking kind of pale. If you didn't know me better, Dad, you'd think that I'd just gotten out of jail. No, we don't ever call them beer joints. Nightclubs are the places where I work. You meet a lot of people there, but no, there ain't no chance of getting hurt. I'm sorry that I couldn't be here with you all when Mama passed away. I was on the road, and when they came and told me it was just too late, I drove by the grave to see her, boy, that really is a pretty stone. I'm glad that Fred and Jan are here, it's better than you being here alone. Well, I knew you was gonna ask me who the lady is that's sleeping in the car. That's just a girl who works for me, and man, she plays a pretty mean guitar. We worked in San Antonio last night, she didn't even have the time to dress. She drove me down from Nashville, and to tell the truth, I guess she needs the rest. Well, Dad, I gotta go, we got a dance to work in Cartersville tonight. Let me take your number down, I'll call you, and I promise you I'll write. Now you be good, don't be chasing all those pretty women that you know. And by the way, if you see Barbara Walker, tell her that I said hello.
Homecoming med Tom T. Hall. Och jag ryser varje gång när jag hör den här. Så otroligt, tidlöst, fenomenalt. Snart ska du få följa med mig till Nashvilles coolaste nya klubb Skinny Dennis och hänga med backstage och träffa en av de stora, nya, spännande. Nämligen Hailey Whitters. Du vet, den här Hailey Whitters. She ain't the cup of tea you ought to be sipping. She treats you like you're broke, like you need fixing. You ain't getting nothing back for all that you're giving. If you're good with who you're kissing, say la vie. But I can show you what you're missing. Yeah, boy, I can be the whiskey in your soda, the lime to your Corona, shotgun to your Tacoma, the Audrey to your Hank. She's got a little style. Hailey Whitters. You're listening to P4 Country. She's all wrong for you. I'm just the girl next door. You know it's right as rain. The whiskey in your soda, the lime to your Corona, shotgun to your Tacoma, the Audrey to your Hank. She's got a little style and a Hollywood smile, but believe me, honey, good as money in the bank. I'm everything she is and everything she ain't. Yeah, I'm everything she is and everything she ain't. Everything She Ain't med Hailey Whitters från Shueyville, Iowa. Hailey Whitters är en av de där låtskrivarna och artisterna som många andra låtskrivare och artister vill samarbeta med. Förutom sin lätt igenkännliga röst så är Hailey Whitters känd för sin otroliga melodikänsla och den där humorn med vilken hon kryddar sitt artisteri. Jag blir alltid på så gott humör när jag lyssnar på Hailey Whitters, så jag satt ner med henne bakom scenen på divebaren Skinny Dennis i utkanten av Nashville och passade på att fråga var Hailey fått sin humor ifrån. I come from a big old family, and we got a horse of every color in that family, a lot of personality. So yeah, I think probably just that. And, you know, they always taught me not to take anything too seriously. They weren't afraid to, you know, put me in my place, not let me get too big for my britches. Ja, Hailey Whitters kommer från en familj i the Midwest där det var tillåtet att skoja om precis allting. En egenskap Hailey tagit med sig in i sitt eftertraktade låtskrivande. It's all my people sitting round a table, real sad country on the radio. My go-to blues and my old faithful, barely pushing 20 but still carrying me home. It's one part happy and one part chaos, whole lot of borrowed, little bit paid off. You can't appreciate the sugar if you never had the salt. Ain't it nice and sweet even when it's on the rocks, yeah. It ain't the bartender, it ain't the bottle, it ain't the headache I'll have tomorrow. It's a high-low life when you shake it all up, filling my cup. It's all those so close you can't taste it, hard pill to swallow, goodbye loves. Sometimes
Fill in my cup med Hailey Whitters, här förstärkt av rösterna från Little Big Town. Jag sitter i en soffa med Hailey Whitters bakom scenen på Skinny Dennis i utkanten av Nashville. Allt omkring oss är inrätt i 1970-talsstil för att ge känslan av en divebar från den där tiden. Från väggarna tittar porträtt av de stora countryhjältarna ner på oss med uppfordrande blickar. Waylon, Conway, Loretta och Dolly. Hailey Whitters delar med sig av den svåra tid hon gått igenom innan skapandet av nya LP:n Corn Queen. Om vikten av att resa sig trots livets alla motgångar. Men så skiner hon upp igen när jag frågar om den byst som pryder omslaget till Corn Queen. En skulptur helt gjord i smör. Yeah, so I'm from Iowa, and at the state fair every single year, there's a butter cow. So it's a full-sized cow that is sculpted out of butter. And I wanted to saddle the butter cow for my album art, but the state fair never got back to me. So I had to take matters into my own hands, and I went up to Minnesota about 3-4 hours from where I'm from, and I hung out with some dairy princesses. And in order to become a dairy princess, you have to have generations of your family has to have, raised dairy, been in the dairy industry. And my family, they do row crops, they don't do, dairy at all. So I'll never be a dairy princess. But when you become the dairy princess, they sculpt your bust in butter. And so, I went up to hang out with these dairy princesses. We're talking about it. They know I'm obsessed with butter sculptures. So, yeah, it's kind of fun. It's a little Midwest folklore, but when I was, thinking about what I was going to put on the face of this record, it felt a little weird to put a picture of me. So this is, I guess, my folklore moment. Wonderful. What a great story. Thank you so much. So just let us end a little bit more about the song Corn Queen. I love that song because it's like a washed up old corn queen. You know what I mean? And I think that we all have those moments where it's like back in our prime or back when, we were shining bright and life has its way with you, and you got a few more wrinkles and you're a few pounds heavier. But back in the day, you were a corn queen, you were wearing a crown. And I think that's real life, and I think there's a lot of beauty in that. And so I wrote this song. Yeah, she's the muse of the entire record, the Corn Queen. Corn Queen med Hailey Whitters, som innan låten berättade om hur smörskulpturen på omslaget kom till och om historien bakom låten. Nämligen att vi alltid kan trösta oss med en svunnen seger om dagen känns svår. Ja, vi är äldre nu, men en gång var vi alla en egen form av Corn Queen. Jag med, och du med. It's such a pretty world today. Look at the sunshine. Look at the sunshine. And every day's the same since I met you. It's such a pretty world today, knowing that you're mine, and happiness is being close to you. And though the rain may fall, my skies will all be blue. If I look close enough, the sun will come shining through. Such a pretty world today. Look at the sunshine. Look at the sunshine. Today and every day since I met you. It's such a pretty world today. Look at the sunshine. Look at the sunshine. And every day's the same since I met you. It's such a pretty world today, knowing that you're mine. Knowing that you're mine. And happiness is being close to you.
And though the rain may fall, my skies will all be blue. If I look close enough, the sun will come shining through. It's such a pretty world today. Look at the sunshine. Look at the sunshine. Today and every day since I met you. It's such a pretty world today med Win Stewart, som hade en listetta med den här 1967. Efter att ha varit med och drivit upp västkustcountryn som kommer gå under namnet från dess epicentrum, The Bakersfield Sound. Hey, this is Lainey Wilson and you are listening to P4 Country. Du hörde Last One to Know med Gavin Adcock. Ja, Gavin har gjort sig ett namn som en riktig gaphals, både på och av scen på senare år. Samtidigt som han bygger en enorm publik i hemlandet USA. Därför var det inte konstigt att det var just Gavin Adcock som började årets tjafs online genom att ge sig på vännen Charlie Crockett, eller kanske ovännen Charlie Crockett, eller var det kanske Charlie Crockett som gav sig på Gavin Adcock? Ja, de har hållit på och tjafsat i alla fall om det gamla vanliga tjafset, vad som är riktig country och inte. Sluta tjafsa boys, vi är alla i den här countryn tillsammans. Vi gillar er båda. Vi gillar Gavin Adcock och vi gillar han som kommer här, Charlie Crockett med All Around Cowboy. Men nu, det är dags igen, äntligen, som vi lovat i P4 Country-manifestet, alltid minst en Dolly i timmen. I just think we should just love each other and just accept people as they are. Back home, yes, I'm going back home. Well, I can't believe it's been this long since I've seen Mom and Dad. When I left my mountain home behind, I left them both so sad. My brothers and my sisters that were babies then are grown. Years have passed and now at last I'm on my way back home. I got a letter from Mama, and Mama asked me if I'd come back home. She says it sure is lonesome now, since all of us kids are all grown up and gone. I just can't hardly stand the thoughts of Mom and Daddy being left there all alone. That's really all I need to know. And now I'm on the road back home. Dolly Parton sjöng sin egen Back Home och jag heter Mattias Hansson och du lyssnar på P4 Country.
knew I had to leave before I'd gone. There was a time I spoke the truth, but I never had much more to lose than the past that spit me out and set me free. Down the road is a place to go where the sun don't hide, where you're feeling low. That's enough to make a grown man cry. And I hope you pack your things and say I'm headed down that wayward way. Guess we'll have to meet way down the road. So bad, there's more to life than just feeling sad. And I don't care to bet my bottom dollar, but I can count my best friends at just one hand. We're gonna climb a new van and hit the promised land. So buy a ticket and catch us on the road. Down the road is a place to go where the sun don't hide, when you're feeling low. That's enough to make a grown man cry. Say I'm headed down that wayward way. Guess we'll have to meet way down the road. Guess we'll have to meet way down the road. Down the Road med Leon Mason som föddes i Prag som son till flyktingar från Bosnienkriget och som sedan landade i Clearwater, Florida, där Leon Mason växte upp och odlade sin känsla för nya hemlandets välrotade musik- och berättartradition. Ja, USA är byggt på invandrade superkrafter och så kommer det att få bli. Det är helt klart. Allt annat vore otänkbart. The hill, but you can't get the hill out of Billy. You can get Willie out of Texas, but you can't get the Texas out of Willie. A cowboy's gonna be a cowboy even if there ain't no horse to ride. A country boy's gonna be a country boy even if he crosses that county line. I can get the mud off my truck, I can get the dirt off my hands, I can get the pretty little country girl top off this can. I can get the gold sleepers right off of these speakers and the trucker hat off my head, but I can't get the red off my neck. I wear it underneath my collar like a bow tie on a Chevy. It's redder than the clay in the ground and the devil drinking old Bud Heavy. A honky-tonk's gonna be a honky-tonk even if a neon light burns out. A good old boy's gonna good old boy till they put him in some good old ground. I can get the mud off my truck, I can get the dirt off my hands, I can get the pretty little country girl off my arm and the pop top off this can. I can get the gold sleepers right off of these speakers and the trucker hat off my head, but I can't get the red off my neck. I've tried, but I can't. Hell, I think it's too late. I can get the mud off my truck, I can get the dirt off my hands, I can get the pretty little country girl off my arm and the pop top off this can. I can get the bow sleepers right off of these speakers and the trucker hat off my head, but I can't get the red. No, I can't get the red. No, I can't get the red off my neck. Yeah.
Red Off My Neck med Wyatt McCubbin från sydvästra Ohio. Jag heter Mattias Hansson och häng med P4 Country så ska du snart få en exklusiv förhandslyssning. Men först, den här. Till they run out of whiskey or I run out of memories, I'll be sitting on this old bar stool. Got a stack of quarters with me, getting haggard, hanked and willied, healing this heartbreak old school. Baby, since you left me, ain't no chance you're gonna catch me sitting at the house all alone. Right here's where I'll be found till you come back around. I'll be holding down the honky-tonk. I bet he's buying you Gucci, I bet he's driving you around, sitting shotgun in his Bentley, bet you got them windows down. I bet y'all talking about diamonds just like we used to do. Well, I'm keeping this neon shining, drinking about you till they run out of whiskey or I run out of memories. I'll be sitting on this old bar stool. Got a stack of quarters with me, getting haggard, hanked and willied, healing this heartbreak old school. Baby, since you left me, ain't no chance you're gonna catch me sitting at the house all alone. Right here's where I'll be found till you come back around. I'll be holding down the honky-tonk, holding down the honky-tonk, holding down the honky-tonk. Girl, you ain't the only one getting busy, getting gone. I'm holding down the honky-tonk. Hej, det här är John från Johnossi. Och det här är Ossi från Johnossi. Du lyssnar på P4 Country. I bet you're swimming in satin, I bet you're drowning in pearls, telling all your friends you're happy, but I know you better, girl. When you lay down in that mansion and turn off that chandelier, that old boy you're missing will be sitting right here till they run out of whiskey or I run out of memories. I'll be sitting on this old bar stool. I got a stack of quarters with me, getting haggard, hanked and willied, healing this heartbreak old school. Du hörde Holding Down the Honky Tonk med Scott McCreery från North Carolina. P4 Country är producerat och presenterat av mig, Mattias Hansson, från Skurup, precis där åkermarken möter villabebyggelsen. Festgeneral, inspelningsproducent, teknik, slutmix, Daniel Högberg från södra delarna av Stockholm. Maila oss din bästa countryhistoria på p4country@sverigesradio.se. Berätta om när du först upptäckte country eller om ett countrymoment som du vill dela. Glöm inte att skriva vad du heter och var du bor. Alla inskickade bidrag deltar i utlottningen av vår vrålsnygga P4 Country-tygpåse som ofta signerats av någon av våra gäster. Du kan också söka på Honky Tonk Mattias Hansson så hittar du mig i sociala medier. Hej, det här är Melissa Horn och du lyssnar på P4 Country. Västerås stolthet, den unge herr Hannes Eitman, slog ner som en bomb i country-Sverige med debutsingeln Dying for a Name för 2 år sedan. Efter stadig utgivning och frekvent turnerande är Hannes Eitman nu här med en ny strålande singel. Den släpps först nästa vecka, men P4 Country har fått en möjlighet att bjuda på en exklusiv förhandslyssning som avslutning på P4 Country här idag. Snart hör du nya Same Old Dirt med Hannes Eitman här alltså. Du vet att du alltid kan lyssna på P4 Country i appen Sveriges Radio. Följ oss där och aktivera notiser så får du alltid reda på när ett nytt avsnitt ligger färskt för lyssning. Vi hörs i appen Sveriges Radio. Till dess, kom ihåg, vi är alla i den här countryn tillsammans. Hej och so long! The
So why do you seem so out of touch? Why do you hurt so very much? And when it's over and it's done, it's the same old day. La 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 la. P4 Country produceras av SMT för Sveriges Radio. Introducing better modern sound in country music. Det här är P4, Sveriges Radio.